Mipi bonchan na tou kit taute. Chutah le program kipat jing la. Uvin amin theng kathangvah uvin ahi. Phatbi chomcha hung kimangcha kit ding kahiuvin, hiche sunga hi nangman Lhagao Theng in eilhakkhompi uvin lang, kasei katoh jouse u nangma loupina kachai theina diuvin, kaphat te ho ahin, keima ho kahiuvin, nakhut thenga hung kilhanga, neingailutna te ho namin thangvahna pea thucheng hijeh a chu, eihuhhing ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Chule tunia closing ceremony a youth lamkai cheng kingaichat dungjuiya hung kalsong a, chief guest in, guest of honor hin, functional president hin, chule mipi ho jouse masapen pen in kajana salam kahin bol uve. Kipa umin, nga hung chu team manager ho hin, team captain ho hin, lunggel ana isu kei utin, isu kei diu hin, phat masa, Google. Hello. Manager ho prize kihop phat ahitai. Memento kihop phat ahitai, malanga hung tou din kahin tem uve. Manager ho. Khogolnop 2026, presented to Pa John Seikam Haokip as a token of love and gratitude for gracing the Khogolnop 2026 as a chief guest, held on 5th to 9th January 2026 at Pangjang Village, and for inspiring the youth through presence, wisdom, and guidance. May God bestow His blessing for the days to come. Dated Pangjang, the 9th January 2026. Presented by Pangjang Social Youth Club. Athuchang hi kibang tan, khat kahin sim chu thakhat hi jing ding tai, min bou le bou hung kikhel ding tai. Pu Thanglal Memorial Team a player ho, mas eite le masang langa hung tou din kahin tem uve, langa naho touna ding touna kigo. In special number, Baby Chongpinei, ama kahin kou uve. Kakipah e. Kipa uvin, tuni nikho geiya Pathen in damna eimapui uva, final ho geiya, achaina nikho geiya eimusah jeh uvin Pathen kathangvah in, chutah le keima hi aita jong functional president ahilou le guest kiti ho a jong katou khahna jong ahipon. Hiche a pat a chu continue hung kibol a, Khogol Nop hi tuchan geiya hin mu jeh uvin, vangphatna jong aumin, tuni hin hiche ahin gongdoh ho a kona laiya guest a kale pan thei hi Pathen kathangvah in, kei jong kakipah in. Chutah le aban ban a hin population hi ivet jongle khosung dunga hi ipi ti kimanchah uvam ahilou le koi chu, koi lang hi tamtam 19, 20 hung kikhe gam tauvin, tuchung Khogol Nop a apanmun hoi jouse, aga thahat ho jouse jong hi ivet na hile 20, 2000 jouva hung peng ho jouse hi athahat ngen, akichep hoi ngen ahung hitan na. 19 a date of birth a ahung kisei a le, 19 a hung kipan sese chu alhang lhang lang ahitan. Athanom jong 2000 na hung peng ho ngen ahitan. Athalhasam lang hi 19 a, tile, date of birth isei a hile, 19, as 90s ho ti di dan ahitai. Hiche a ho chu athalhasam lang ngen ahitan, ahivangin tuma bana hi katep nomna kit chu ahile, tuma bana hi nangho jouse jong hi khosung Khogol Nop hen lang ipi jongle hin makai ding nahiuvin, panha tah a nalah diuvin, naote ho jouse kahin tem kit in. Chutah le mipi ho jouse koma katep nom kitna le kahetsah nom hilou le kajol nomna chu ahile, club hi kahet khel lou ahile, asotna sot hitan, NRC ahilou le NCOPP na document tampi tah aumin, hiche ho a hi ho koi club hi alui lang peh ahin, ahivangin document ho jong akisuh gam lou jong aumtan, tute di ahin. Khosung min i support pen diu pen u chu ahile, club hi ahithei chan in ha support in support utin, salary neilou hela natong ahin, kisei ngaito ten club lamkai ho jouse pachatna toh thoh in ahilou le amaho thu la jing ute ti chu achaina penpen a kahin tep ahi e. Ken hin kisuh nem nge. Kipa umin, amasapen in tabang phat pha, phat hoi eimusah uva, tuni achaina chana hin puihoi Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Anina in, aneo pen hung thudu pen leng, club lamkai ho, leader ho jouse chunga kipa thu kasei nom in ahi. Amaho hi bu ne man lou, ahilou le kichol man lou ahi te ahi. Haosa upa keng akithopi uva, adinpi u ahin, tuni chan in apanlahna ho hi, agunchuna ho hi kamu in ahile, kei jong chapang cha kahi vangin, ken jong amaho komin nei ngaichat nau chana chu kajo kham a kapan ding kati jingin, amahon jong kasei bangin, ipi ipi hijongle, chapang cha kahi vangin, doh le tun jong in nei jiuvin kakipah in, amaho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Abanin tuchung Khogol Nop hi kavet dol in Khogol Nop lah dingin achoh loi in kahe in ahi. Ipi jeh inem iti ahile, haosa upa, houbung lamkai, tahsa lama ei lamkai ho ahin, ahilou le lhagao lama ei lamkai ho, ani gel tah a, thanom tah le tompan tah a pan ei lahpi u hi, athah ben kathanom in, amaho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tham hen lang, toh le tham ipi hijongle, ibol itoh itham nau hin gunchu tah in pang leu hen, nikhat le koima kidepend lou a, ikenga idin thei u ahi ti pa jong kaseidoh nom in, themjilna lama pan la hon jong tompan tah in pan lau hitin, kichep golseh lama thanom hihen lang ahilou le jat chom chom a eima hina thei pa hi, pasal khat hina in, tahchapa, tahchanu khat hina in, khangdongte ding jing u ti, ti pa hi kaseidoh nom kit in ahi. Ama kahin kou ve. Khomite ho, nilhah pha. Nilhah pha. Itobang phat pha ipi ba masan Pa Pathen thangvahna ipi uvin. Kamasanga hung ding masa, jaum tah, Functional President ahin, Guest of Honour teni ahin, chule khosunga lamkai haosa upa ho ahin, chule youth lamkai ho ahin, chule khosunga nu le pa, loi le pai, loi naote ho, nabonchauvin kajanau salam kahin pe e. Tuni hitabang dinmuna, kei hilai muna, kei jong guest a, chief guest a in kou hi kagel le, kakiphalam in, alangkhat a kagel le, pah jong kakipah in. Hichun, ima seipi thei ahilou le, bolpi thei kinei hijongle, ken jong Pangjang khu hi alhangpi a kahet dingin chun kakhu sanga Christmas jong kaman jo dan kagel in. Kakhu tabang bangin kagel in, hitabang in jong ingailutna khu khat na, ei jong guest a hin kikou thei kagel le, kei jong hampha kakisan, hichun, ahin hitabang chanpha hin chan Youth Club ho, lamkai ho chunga jong kipa thu avel in kahin phong kit e. Tukum hitabang phat pha ho hi mu ding jong kigel pon. In le lou, gal le tol nei jiuvin, in le lou hung kidalha in, chule hilai mun a ding ding jong kigel pha pon hijongle Pathen in phat le nikho nung haijin, khutunin khosunga jong golnop ho, ahilou le kho golnop te ho bol thei hung uva, 2026 te ho, damsel a igalkai u toh lhon a. Kei jong hilai mun a, Youth Club ho deisahna jal a, guest a kahung din thei u toh lhon in jong, bol thei ima nei hijongle, kajo kham kham in, kahung kalsong u hin, hiche hi, Youth Club lamkai hon eihung lahpeh uvin tin, chule nei ngailutnau, nei khotona ho, chule thilpeh neipehna ho, kipa thu kahin sei in, malam a jong Youth Club ahin, khosung ahin, chuteng le houbung sung in Pathen in phatthei boh tahen, chan chu tante kei phat. Kipa ume. Guest ho chu houlim them thei lheh uvin, in ngalal jing u. Football final match hung kipan pai ding ahitan. Tuin achaina pen a dingin, kipa thusei General Secretary, Golhang Thangmeilun Kipgen, PSYC General Secretary, ama kahin kou ve. Golpeh chu i ngalal diu ka tahsan in, hijongle hung houlim sot phong ting. Amasapen in, guest ho, Golhang Hahao hin, Pa Gori hin, Pu Mangcha, chutah le Pa John, amaho cheng hi ka ngaichatna cheng u hin hung ta hih leu chun tunia ka thilgon ho hi losam ding hitan. Hijeh chun amasapen in, aja um tah lamkai ho hin, kan ngaichat uva, mun chom mun chom a na boinau nan dalhah uva, insung boina lang kin kho tahtah hijongle khogol nop, hiche kin neo neo hi tilou hela ka ngaichatnau nehung peh jeh in amasapen in nangho chunga kipa thu kahin sei. Chutah le Pathen in na insung cheh uva phatthei naboh tauhen. I hetsoh kei u hijeh chun, tamtah hung kisei pon tin. Ka kipah uve. Nei ngailu soh kei uve. Tua guest ahi man uva kipa thu kasei u hipon. Amaho seh seh jong hi, guest hi hijongleu, Youth Club hatah a ikithopi ngen u ahi. Golhang Hahao jong chu sei bang uva, khogol nop ahung kiti le amaho loi hi. Iti sei dam Youth Day in ana um jongle khogol nop hung hi a pat amaho loi hi. Founding member khat ana hi a chu club lama, ama jong kahin ngaichat uva hung pang thei. Tahsa le lhagao a kiloikhomna, houbung lang hin, Youth Club lang hin, ama hi phatah a pan eilahpeh jing kei u hi a chu, khangdong te in khatvei beh hi alim kitahdoh le kati u ahi. Alim hung kitahdoh le ama jong kipa thilpeh eipeh u le, hiche chu ka kipah cheh kit uve. Gori hile, i hetsoh kei u hin, kum langa chapang cha hin hijongle mipa khat hitan, Youth Club hon thil kagon jouse u hi, haosa te insung lang ahi jeh jong chu hin tin, chutah le khanglai te eingailut jeh jong chu hin tin. Ka boina chet uva ama kana so thotho u ahi, hiche a chu, tuni beh hi, kipa thilpeh eipeh jing kei na ban uva Youth Club in jong hetjingna melchihna in neokhat thupi tah hijong memento khat beh club min a nanei hen tia kahin ngaichat u ahi. Pu Mangcha hi hung tapon hijongle achunga kipa thu kasei thotho uve. Ama hi, sports person, sport ngailu tah hin, khosunga club te kaboi jongle ama in, amasa deh deh chun khosung min a jong, form ho na chu a volleyball sponsor na bol a thil chep beh gei a chu ama pan eina lahpeh, hiche tailou a chu mun tina ama jong hi Youth Club ngailu khat ahin, hiche hi eingailu cheng cheng mun tina mi tamtah kou sang eingailu cheng cheng phondohna le tahdohna jong kinei hen tia ama chu kahin minphah u ahi. Lai Ku John, khankhoa sei le Pu Bebem Jalin i thupao jong ahin, Youth Club lang hilou ham khat hi, Youth Department lang khat a khatvei guest a kana kou khah sau te kei lamkai pu nai mama hile kilom in. Hiche chun ama vang atahsa tah hung thei poi, boina khat anei jeh chun, Ku Lalboi, Ku Nekeng ana ngansea hung thotho hin tu chunga jong hi ka ngaichat kit nauva, avel avel tilouva, ama le insung mite ho hung jeh uvin jong, ngailut thilpeh eipeh na ban uva, khosunga ngailu mong mong in kasei lou vang hesoh kei ding aman jong asei hih nama in. Na chung cheh uva kipa thu kahin sei ti chu guest ho chunga kahin sei kit ahin. Houbung ho it lou hela, free a eimanchah u hi. Aboi jouse amaho koma kache uvin, hijeh chun houbung ho jouse, kaleng, Chutiang hi manager ho hi chunga ve. Kipa thu kahin sei e. Haosa ho hi Youth Club ho toh thakhat ahi jeh chun, aboi lai jouse a, khosung veng sunga mo eipoh peh uvin kan. 2026 Khogol Nop final peh ding teni ahi. Guest ho toh kilah khom kit u ahi. TMT team ho hi. TMT, Pu Thanglal Memorial Team ahiuve. One. Amaho hi Gouneo Soccer Team ahiuve. Two, three.